Aammalu sanningasuliup sanianiittut inuit allat tassaasut Joannesi Maarialu. Taakku sanaasimasorineqarput ukioq 1275-ip eqqaani, tassa ukiut 700 matuma siornatigut. Maarialli assinga ukiut 1400-ssaanni nutaanngorsarneqarsimasumik oqaatigineqartarpoq. Panalli allallu sakkutuumut pigitinneqartut qangarpiarli tassaniilersimanerat nalunarpoq. Kisianni oqaluffimmulli iserlunilu takusassaapput. Oqaluttarfiup akiani iikkami qutsiartumi inissinneqarsimasut. Aalteriata assiliartaa qiperugerujussuuvoq. Immikkoortitaartunillu amerlasuunik qalipaatigissaaqisunik assiliartalik ukiut 1400 naalernerannilli pigineqalersimasoq. Ukulu ilanngullugit taatsiarneqarsinnaapput. Oqaluttarfia aamma qiperukkanik pinnersagaalluartoq ukioq 1559 sanaajusimavoq. Kuisivillu suli pisoqaanerulluni, tassa 1491-imi sanaajusimalluni. Aalteriata assiliartaani pingaarnersaapput Golgatami pisimasunut tunngasut. Ilaatigut inuttarineqarsimallutik iluartuutitaq Anna, aamma iluartuutitaq Kristoforusi, aamma apusteli Jaaku, kiisalu iluartuutitaq Antoniusi. Assilissap anginerusup taassuma qulaatungaaniippoq Kristusip qilaliarnera. Saneraani assiliartaasut allat tassalu Iisaap pilliutigineqarnera, pulateriaarsuk kanngussammi sanaaq, nerliviup atoqqaartitaanera, aammalu iivangkiiliumik allattut sisamat, taanna 1768-imi sananeqarsimavoq qalipaasumit Richterimik atilimmit. Taavalu illoqarfimmut Horsensimut nuussaanga, Jyllandip kangimut sineriaani kujasiartumiittumut, oqaluttuarissallugu Horsensip mattuffiata oqaluffittaa ima qulequtaqartumik: Inuit pingasut, tassa sakkutooqqinneq, mattuttoq aammalu arnaq niviarsiaq. Ukiorpaaluit matuma siornatigut, tassa ukiut nutaat makku atuutilersut, palasi aammalu apersortittussat arlaqartut Horsensimi mattuffiup oqaluffianik taaneqartumut katersuupput apersortittussat piareersarneqassallutik. Tassanngaannarli apersortittussat ilaat niviarsiaraq asinngarujussuarpoq, nillillaatigalunilu ilisimajunnaarluni orlulluni. Ilisimmartinniarlugu ilisimmarami oqaluttuaraa arnaq meeqqamik kissumiartoq Arthurip saavatigut pisuttoq takusimallugu. Isigilluangaaramiullu tuparujussuarluni ilisimajunnaarsimasimalluni. Taama pisoqarsimaneq oqaloqatigiissutigineqarmat tamarmik nassuiarpaat arnaq qammaassaasimasoq tarnersortoq apersortittussat ilaata taassuma takusimagaa. Oqalualaatoqqallu malillugit arnaq qammaassaasimasoq taanna tassaavoq assilissanik qiperuisartup Horsensimiup pania. Taassuma sakkutooqqinneq Hans akimarnit Horsensip eqqaani najugaqartut ilaata ernera asalersimavaa. Niviarsiarli taanna akimasuujunngilaq. Taamaattumillu sakkutooqqinnerup assut ajornartorsiutigaa qanoq ilillugu katinniassallugu. Asulu aamma pileritsaassimanermit naartutilersimavaa. Sulilu ajorninngorpoq sakkutooqqinneq nalunaarfigineqarmat kunngimut peqataalluni aallaqataassasoq. Peqannginnermini arnaq asasani sumilluunniit ajortumeerneqaqqunagu Horsensimi fransiskanerit mattuffiannut inissikkiartorpaa. Mattuttullu tassani najugaqartut neriorsuipput paariumallugu inuussuteqartikkumallugulu. Sunaaffali mattuttut ilaata assilissanik qiperuisartup pania taanna pileritsaakkiartuinnarpaa. Qaninniamisaartaraluaramiullu arnaq ajornarluinnarpoq. Tamanna Mattuttup narruttaatigaa taamaattumillu aalajangerluni assut akiniarumalluni. Arnaq inuusuttoq nassakkiartuinnarluni taamaalluni unnuaagaa qitornartaarpoq. Meerartaannguali Mattuttup taassuma tillippaa qimmiaqqamillu taarserlugu. Taavalu ittannerusaarluni mattuffimmi tamarmi tusaamasanngortippaa arnaq inuusuttoq taanna tavappallaarnermit qimmiaqqamik ernisimasoq. Taama ajortuliornersuaq Mattuttut uppertut naammagisinnaanngilaat. Arnarlu taanna pillarlugu oqaluffimmi ineeqqat ilaannut qarmaappaat. Qularnanngitsumillu tassani toquinnissagaluarpoq. Arnap taassuma qatanngutaa angut taamani illoqarfimmiittoq tamanna aatsaat tusarlugulu qanoq iliuuseqanngikkaluarpat. Mattuffimmiulli taamaaliornerat aniata saqqumisumik naammagittaalliutigisinnaanngilaa. Paasiniariaramili sumiissusialu nalujunnaarlugu qarmaassaaffigisaa silataanit qussarlugu pillugu pillugu putuaa. Tassuunalu qatanngunni nerisassaanik atisassaanillu ilummut tunisarlugu. Taamaaliorlunilu uissaa sakkutooqqinneq oqarfigiartortippaa. Taannalumi kalerrinneqariarlunilu tuaviinnaq angerlamut aallarpoq. Tikiukkamilu sakkutoorisani ikiorsiullugit mattuffik iserfigaa arnarlu asasani aniguisillugu. Taava Mattuttoq taanna arnaq pileritsaallugu itigartitaaninni pillugu taamaaliorsimasoq apersorneqarpoq. Paasineqartussanngoramilu suliapiluni nassuerutigiinnartariaqarlugu. Sunaaffami meerartaava tigullugulu toqussimavaa. Taamaattumillu naapertuutiinnarpoq pillaatisiaralugu illoqarfiup qimitsisarfiani qiminneqarmat. Taamaalineqareermat asaqatigiit katipput. Assilissanillu qiperuisartup paniata sakkutooqqinneq amerlasuunik qitornartaappaa. Taamaakkaluartorli siullersaat Mattuttup toqutaa puigorsinnaanngilaa. Tassalu taamanngarnilli ilaannikkut takuneqartalersimavoq meeqqamik kissumiartoq. Meeqqani Mattuttup toqussimasaa ikiorniaraluaraa. Taama takutittarnermigut takutikkumasimallugu qimmiaqqamik pinnani meeravimmilli qitornartaarsimalluni. Qallunaat Nunaanni oqaluffiit atitoorsuarnik qarmaqartarput. Taannalu Horsensimi Mattuffiup oqaluffittaa 1892-imi nutaanngorsarneqanngikkallarami qarmaani aamma iniararpassuaqarsimavoq quilertanartunik. Ineeqqallu tamakkua ilaat arnap taassuma qarmaassaaffigisimavaa. Oqaluffik taanna silataani takusimavara 1948-mi. Atuakkamili allaaserineqarnera ima oqaatigitsiassavara. Mattuttut fransiskaanerinik taaneqartut Mattuffiata avannamut uigorisimavaa. Mattuttut taakku ukioq 1261-imi Horsensimi mattuffiliorput, tamatumalu kinguninngua oqaluffittalersimallugu. Oqaluffillu taanna ukioq 1532-mi palaserarfimmiunut tamanut oqaluffinngortinneqarpoq. Mattuffilli nammineq qangali piujunnaarsimavoq. Aammalumi oqaluffittaata taamanernisaasup qarmaasa ilaannaat atapput. Ukiummi taama amerlatigisut atuunnerini allanngornani piunaviannginnami ujaqqanit sanaajugaluaruniluunniit. Ilaannilumi isumagineerutivissortarsimavoq imminik asooriartorusaartarluni. Taamaakkaluartoq oqaluffiup ukiut ingerlanerini pisuussutigilersimasai pingaartumik ukiut akulliit nalaannilli ukiullu 1800-nngulernerannut pissarsiarineqartillu sananeqarlutillu oqaluffimmut tunissutaasarsimasut suli pigineqarput. Oqaatigineqarluni Qallunaat Nunaanni oqaluffiit pisataqarnermikkut pisuussuteqarnerpaat paat ilagigaat. Aarleriata assiliartaa ukioq 1500-p eqqaani sanaajusimasoq pingasoqiaavoq. Tassa qeqqa anginerusoq marlunnik mikinerusunik avaleqarluni. Oqaluffiup ilua allanik oqalualaassartaqaraluaqaaq. Soorlu takuneqarsinnaasut ilagaat ujaqqat marmoriusut marluk ilivernut ujarattat. Tassanigooq ilisaasimasut Russit Nunaanni kunngissaasimasut marluk, aappaa Aleksej toqusoq ukioq 1787, aappaalu Peter toqusoq 1798, taakkualu nuliaat. Tamakkuli maani eqqartorniannginnakkit qimaannarpakka. Qallunaat Nunaanni oqaluffiit ilaannik oqalualaaruteqarninni unnummut eqqartussavara Kunuup iluartuutitap oqaluffia Odensemiittoq. So, last month, Atuakkatsinni taaneqartumi danskit ingerlaasiannik oqaluttuat assullu nuannersoqartumi ilaatigut ima eqqaamasaqarpugut. Kunuutigooq naasorissaasunit pikitsitsisuni qimaatitaalluni oqaluffimmut iserami tuaviorluni Aarlerip saanukarpoq. Tassanilu seeqqumiarluni Guuti qinnuigeqqaarpaa suut tamaasa ajunnginnerusumik taassumunnga peqqullugit. Taavalu akeqqaminut tunniuppoq Aarlerip saanut ingilluni erinalimmillu tussiarluni. Oqaluffissaarsuaq Kunuup iluartuutitap oqaluffissaarsuanik taaneqartoq Qeqertap Fynip illoqarfiisa anginersaanni Odensemi oqaluffiit pingaarnersaanik oqaatigineqartartoq taamaattuusorlumi. Kalaallit ikittuunngitsut naalagiarfigaluguluunniit takornariarsimavaat. Ilami alutornartorpassuaqarami. Aammalu iserlugu qinnguata tungaanut qiviaraanni kusanarluinnartuugami mikinerunngitsumik Aarlerip assiliartaata qulaani igalaarsuaq igalaaminernik assigiinngitsunik qalipaatilinnik sanaajusoq isinik nutsuilluinnartarluni. Ilummukarfiginerugaannili tassa aarlereqarfiup tungaanut ingerlalluni ersarissiartorlunilu malunnarsiartortarpoq Aarlerip assiliartaa. Taanna oqaatigineqartoq Qallunaat Nunaanni eqqumiitsuliat imaluunniit kusanartuliat pingaarnersaasa ilagigaat. Aarlerip assiliarsuaq taanna angisoorujussuuvoq. 5 meteringajannik portususilik aasiit pingasoqiaasoq. Tassa qeqqa anginerulluni avatimigut illuiinnik uigoqartoq. Mattuttut qatanngutigiinnik qasertunik taaneqartut oqaluffiannut ukioq 1520 eqqaani sanaajusimavoq. Tassanilu Aarlerimut assiliartaliunneqarluni kunngip Hansip nulianit Christinamit tunissutaalluni. Oqaluffillu taanna tassa mattuttut qatanngutigiinnik qasertunik taaneqartut oqaluffiat atorneqarunnaarmat taava oqaluffimmut allamut ukioq 1805-imi pisiarineqarpoq. Taavalu tassanngaanniit Kunuup iluartuutitap oqaluffianut ukioq 1885 nuunneqarluni. Aarlerip assiliartaa taanna qiperukkanik inuttarparujussuaqarpoq. Tassa 300-ungajannik. Taamaattumillu isiginnaarluarniaraanni paasilluarniaraannilu sivisuumik najortariaqarluni isiginnaartariaqarlunilu. Taannalu maanna oqalualaariniannginnakku unaannaq taassavara. Assilialiami tassani takutinniagaavoq Kristusip inuit ajortillit saammaannartikkumallugit sulinera. Taamalu inuppassuit tassaniittut tamarmik tamatuminnga imaqarlutik. Qanorli oqaluffeqalersimaneq eqqartulaarlara. Qallunaat Nunaanni kunngi Kunuut iluartumik taaneqartartoq kunnginngorsimavoq ukioq 1080-ip eqqaani. Kunnginngornerali sioqqullugu kunngip illussaarsuanut atasumik oqaluffeqarsimavoq qisuusumik. Niviarsiamut Maariamut pigitinneqarsimasumik. Taava kunnginngornera sioqqutitsiarlugu ataataata Tuluit Nunaanni tikiussimavai iluartuutitamut Albanimut pigitinneqartut inuup timaata saarngisa ilaat. Taannalu Alban iluartoq tassaasimavoq ukioq 300 missaani kristumiunik qinuginninneqarmat Tuluit Nunaanni aamminnik nalunaajaasut siullersaat. Saarngillu taakku oqaluffimmut inissinneqarmata taava nakuussutissatut illersuisussatullu isumaqartitaallutik. Taava oqaluffik Albanip iluartuutitap oqaluffianik taaneqartalerpoq. Tassa taanna siornatigut niviarsiamut Maariamut pigitinneqarsimagaluartoq. Saarngilli taakku suli tassaniittorineqarnersut assortuussutaasarpoq. Tassa ullumikkut. Tassa tuluit oqaluttuaateqarmata Tuluit Nunaanni mattuttut ilaata saarngit taakku Odensemiittut ujajarlugit Tuluit Nunaannut oqqussimagai. Albanip iluartuutitap oqaluffia assigiinngitsutigut sanaqqinneqartarsimalluni ukioq 1539-mi atorunnaarluni ingutserneqarpoq. Taassumalu inigisimasaatigut katuullit 1908-mi oqaluffiliorput. Aamma taamatut atsikkaminnik tassa Albanip iluartuutitap oqaluffianik. Taavalu Kunuut kunnginngorami ujaqqanik sullorseraartunik qarmakkamik oqaluffiliortitsisimavoq. Sulili inerluanngitsoq toqunneqarpoq Albanip oqaluffiani. Taassumalu qanoq pisimanera immikkoortup uumap aallartinnerani taatsiarpara. Maannalu erseqqinnerusumik oqaluttuarissavara. Ukioq 1086-ip aasaata ulluisa ilaanni angutit arlaqartut Albanip iluartuutitap oqaluffianut Odensemiittumut tikiupput. Ilagisaat aappallarissumik uligoarsualik aarteeqarfiup iluanut ingerlavoq. Tassungalu pigami unippoq qissaserluni Guutimullu qinulerluni. Angutillu allat ilagisai matunut igalaanullu pipput sakkutik piareerlugit paarsilerlutik. Angut aartaramiittoq taanna tassaavoq qallunaat nunaata kunngia Kunuut Aappaat. Angutillu ilagisai tassaapput sakkutuuisa ilaat kunngiminnut ilumoortut. Aammalu kunngip qatanngutai angutit marluk, Erik Jarl aamma Benedikt. Taakkua qimaallutik tassunga pipput Jyllandimi naasorissaasunit sakkulersorsimasunit malersorneqarlutik kunngip akileraartaqqusineranut akerliusunit. Erik Jarlip qatanngunni Kunuut Sjællandimut ingerlaannaqqugaluarpaa tassani illersortissaqarnerugamik, kisianni kunngi Odensemiikkumaneruvoq. Kinguninngua naasorissaasut oqaluffiup silataanut katersuupput Kunuup akkaanit Asbjørn Jarlimit siulersorneqartut. Tikiukkaluartilli uniinnarallarput. Oqaluffimmi illuuvoq najugaq iluartoq ittoornartorlu. Taavali ilaata Eivind Piverip oqaluffiup matua panaminik kapivaa. Taamaalinneralu saassussinermut aallaqqaataavoq. Kunngili sakkoqarani Arlarimiippoq Daavillu tussiaatai erinalersuutigalugit. Aajukuli angutitani imminik illersuiniarlutik akersuuttut. Naasorissaasut sapiisaraluaqalutik kunngip sakkutuui artulerpaat. Paaseriaramikkulu matukkut isersinnaanatik taava oqaluffik ikuallannialerpaat. Ikuallaleraluarnerli tassanngaannaq sialussualernermit qaminneqarpoq. Taava igalaatigut ujaqqanik ilummut milluulerput qaluissaminnillu naakkiartalerlutik. Taamaaliornerallu kinguneqarneruvoq. Kunngip sakkutuui arlallit eqqorneqarput. Kunngilu nammineq qaamigut ujaqqamik milorneqarpoq. Aak uluaasigut kuuppoq. Soraarnanili tussiartuarpoq. Kingunitsiaalu saneqqamigut qalugiusamit eqqorneqarpoq. Taava paasivaa toqussutissaminik naalinneqarluni. Anerningersorlunili Jiisusimut qinujuarpoq annaanneqarnissaminik. Taava Eivind Beaver igalaat ilaatigut oqaluffimmut isernialerpoq. Kunngilli sakkutuuisa ilaata Palmerip takuaa. Arpallugulu tamaana makisiata nalaatigut panarujussuarpaa kittorarlugu. Kiataatalu tungaa oqaluffiup iluanut nakkartoq uppataasa tungaat silamut nakkarpoq. Kunngi Kunuup toqummat amerlaneri paasivaat akersuuteqqinnissaq pisariaqarunnaarsoq. Erik ilagisaalu arlaqartut oqaluffiup matuatigut kujalliusukkut aniniarnialerput Benediktilu soraarpaat maleqqullutik. Taannali aamma arlaqartunik ilaqarluni uninngaannarumavoq nungunneqarsarlutik akersuukkumallutik. Eriullu qatanngunni uukkarsinnaannginnamiuk ima akinnarpaa. Taavami inuulluarit qatanngut qilammi katersuukkumaarpugut. Erik ilagisaalu iluatsitsillutik aniguipput. Naasorissaasorpassuit toqullugit. Benediktili ilagisaalu oqaluffimmiiginnarput. Naasorissaasunillu kiisa nungunneqarlutik. Kunngi Kunuup taama amiilaarnartigisumik toqutaanerata kingornatigut qatanngutaa Oluf nunamut naalaganngorpoq. Taanna kingorna taaguuteqalerpoq Kaannermik. Tassami ukiuni qulaaluani kunngiunerani Qallunaat Nunaanni kaannersuaqarsimavoq. Siornatigut kingornatigulluunniit nallerneqarsimanngitsumik. Aasaraangat siallerneq ajulersarpoq. Karrit iviillu panersuarmit aserortarlutik. Suunngitsuinnannguillu aniguisut ukiakkut katersorneqartussanngortullu sialussualersarpoq narsaatit tasinngortillugit. Ilallugulu nappaalanersuaqalerpoq. Kaannersuarmi toqunneqanngitsut nappaammit toqorarlutik. Taamaalimmat palasiusut oqartalerput taamatut atugarliuuteqarnerit pissutigigaat kunngip Kunuup uppertup taassuma toqutaanera. Ilanngullugulu tusarneqartalerpoq ilorfani tupinnartunik pisoqartarsimasoq. Taamaattumillu iluartuutitanngortinneqarpoq. Taamalu oqaluffik sanatitaa taanna taaneqartalerluni Kunuup iluartuutitap oqaluffianik. Tassalu ullorminnga tikillugu taamatut taaneqarluni. Tasamani oqaluffiup naqqata ataani saarngisat ilaat, tassa Kunuup iluartuutitap saarngisat ilaat suli takussaapput. Illerfiata igalaaminermik matoqartup iluani. Qasuersaarfia taanna ullumikkut sunnguamilluunniit takujuminarsuseqanngilaq. Qangaanerusorli erlinnartunik assigiinngitsunik akisoorsuarnillu pinnersagaasimagaluarpoq. Kunuup iluartuujutap oqaluffiani takusassat eqqumiiginartut ilagaat. Oqaluffimmut tassunga tunngatillugu oqaluttuassama aappaa naatsoralaannguaq. Tassa oqaluffiup qinngumigut qaarajunnerata ilaaniippoq. Ujarak ilerfup ujarataa. Arnap assinganik aammalu taassuma avataatigut allanik qalipaatigissaarluartunik qalipaffigineqarsimasoq. Ujarannguaq taanna eqqaassutissaavoq arnamut inuusuttumut Margrethe Skovgaardimik atilimmut. Taanna inuusimavoq kunngi Christian sisamaata kunngiunerata nalaani. Nuannaarniarujunnermik nuannarisaqangaarami oqaluttuarineqartarpoq. Ilaanni qitittuannguarluni. Tassalu qitik nuannaringaaramiuk uninnani qitittuannguarluni toquinnarsimasoq. Taamalu ujarattaanut assilineqarsimavoq assut qalipaatigissaartumik. Imali pisoqarsimavoq. Kunngi Christian sisamaata ilaanni aningaasaataarukkami arnaq taanna atorniarfigisimavaa. Taassumali akisimavaa inunnut taarsiiumasannginnertik pillugu tusaamanartunut nammineq atukkiineq ajorluni. Itigartitaanini narruigaluaqalugu qanoq iliorsinnaasimanngilaq. Aatsaalli arnaq taanna toqummat akiniarsimallugu. Tassa peqqusisimavoq ujarattaa taanna qalipaatigissaartoq qernertuinnarsuarmik qalipaqqullugu. Taamaaliorneqarporlumi. Tassalu aatsaat ungajissorsuunngitsukkut qernertumik qalipanneqarsimanera peerneqarpoq. Qalipaatigisimasaalu kusanartorsuaq saqqummersinneqarluni. Tassa Kunuup iluartuujutap oqaluffianut tunngasut ilamininngui. Maannalu oqaluttuaritsiassavakka qujanartuusinnaasut marlussuit. Oqaatigineqartartut oqaluffimmi tassani palasiusut ilaannit misigisaasimasut. Ilumulli taamaassimanerat uppernarsaatissaqanngilaraasiit. Aajuna siulleq. Juullilernera pillugu palaseqarfimmi inuit piitsut angerlarsimaffeqanngitsullu ilagiinnik isumaginnittunit neriartoqquneqarput unnussiuaariartoqquneqarlutillu. Siatartulerlutik palasip takoriartaarpaa angutit ilaata Jaakup alussaat Silviusoq namminneq atukkiussimasamik ilaat isertorniavilluni kaasarfimmiuliukkaa. Takullugulu palasi nikuippoq. Oqalugiarniartutullu imertarfini anaallugu kalerrisaaraluni. Nipaarulluinnarmatalu pilerpoq: Ilinniarnertuullunga Københavnimi najugaqarama. Ilaanni ilami tamatigungajak allaat assut aningaasannguassaaleqisarpunga. Iluanaarlungali ilisarisimasaqarpunga angakkuartartuusimasumik. Taassumalu periaaserisartakkami ilaannik ilinniartippaanga. Tassalu nalliuttorsiortuni allanilu aliikkusersuillunga angakkuartalerpunga unnuk ataaseq 25 kroniisarlunga. Suli ilaat eqqaamavakka takutissavassilu. Takutissavassi takoriarsiuk aana alussaa Silviusoq tiguara. Taavalu kavaajama kaasarfianut talerpillermut ikivara. Takuuk, abrakadabra, aaj, aaj, sikki, sikkisaanngi, kivi, kivi, allamut. Taava alussaa kaasarfinniikkunnaarpoq. Ingerlavorli nereqatitta ilaata kaasarfianut. Atagu illiussannguatsiarpoq Jaaku, kaasarfissioriassaatit. Jaaku allatummi ajornaqimmat kaasarfissiorpoq. Aarillumi tupinnartorsuarmik pisoqarsimavoq. Alussaat kaasarfimminit ammutaratannguarpaa. Ilami palasi patsaakkamikku. Imaallaammi alussaatertik taamaalillugu utertippaa Jaakup tillinniarlugu kaasarfimmiuliutaraluaa. Aamma palasiusut ilaat neriartoqqusaavoq. Issaariallaramillu illoqarfimmi neqarniarfiutilik, tassa nersussuarnik allanillu toqoraasartoq sunaaffa sanilerissallugu. Taannalu nersutinik toqoraasartoq pileritsilluinnarpoq. Sanilini ataqqinarpalunnguatsiaqimmat qinngasaalaassallugu. Palasi pilerpaa: Isigalutit assersuukkiartuinnarpakkit takusartakkannut iivangkiiliunik allattut ilaannut. Taamaalluarsinnaavoq. Taamaassappallu taava Lukkarsimut assingutissimassavarma. Sooq? Lukkarsimi assilineqartarpoq ussimmik sanileqartillugu. Uatsiniaqisoq illarisaaramiliuna. Tassalu palasinut tunngasut oqaluttuannguit marluk oqaatigineqartartut Kunuutip iluartuutap oqaluffiani palasiusimasut ilaannit misigineqarsimasut. Tusarnaarparsi Otto Sandgreenip 1977-imi aallakaatitassiaa Qallunaat Nunaanni oqaluffiit ilaasa oqaluttuassartaat.